Hello and Namaste. You are welcome to YouTube channel of Sheetal Academy. Today we are going to learn name of some birds. Please pay attention and pronunciation birds. Most of the people tell it birds. This is not birds, this is birds. You birds होइन यसलाई birds भन्नु होला ज स होइन कि ज भन्नु होला. Our first word is bat. Bat means chamera. Bul bulbul. Bulbul means jureli. Bulbul means jureli and bat means chamera. Chicken. Chicken means kukhura. Chicken means kukhurako challa. Chicken means कुखुराको मासु कुखुराको मासुलाई पनि चिकन भन्छ कुखुराको चल्लालाई पनि चिकन भन्छ अथवा कुखुरा भने पनि चिकन पनि भन्छ and generally that पोथी कुखुरा हो भने hen hen भन्छ and cock भनेको भाले कुखुरा अथवा rooster यसलाई लाई rooster भन्नु होला rooster अथवा cock भनेको भाले कुखुरा भन्ने हुन्छ. woodpecker means काठपोरा त्यो काठ रुखमा यसले चाहिँ टकटक गरेर पाल पार्छ काठपोरा भन्छ यसलाई. मैना means मैना. crow crow means cag. cuckoo means कोइली चरी यसलाई blackbird पनि भन्छन् अथवा cuckoo भने कोइली. dove भन्नु होला धेरैले dove भन्छन्. This is not a dove. dove means ढुकुर. and duck means हाँस यसलाई duck भन्नु होला यसलाई फेरि dog नभन्नु होला है dog dog भने पनि फेरि कुकुर भन्ने हुन्छ duck. eagle means चिल अथवा यसलाई गरुड पनि भन्छ चिल अथवा गरुड. Lophophorus means daffy. Lophophorus is national bird of Nepal. Hornbill. Hornbill means Danish. Hornbill. Generally we can find it in Tarai area. Hornbill. Kingfisher means Matikore. Kingfisher. Please pronounce it as kingfisher. Kite or falcon. Kite or falcon means buzz. Falcon or kite. Gstin nightingale. Nightingale means nightingale chara. Owl means ullu. यसलाई हामी उल्लुलाई लाटेको सेरो पनि भन्छौं हैन. parrot means partridge भनेको च्याखुरा भन्छ जनरली. partridge means च्याखुरा अथवा तित्रा पनि भन्छ. peacock means मयूर. pigeon means parewa. raven means Himalayan काग कालो काग अथवा यो चाहिँ तुलनात्मक रूपमा नर्मल काग भन्दा अलि ठुलो पनि हुन्छ. raven यसलाई raven भनेर उच्चारण गर्नु होला raven. sparrow. Sparrow means
भँगेरा swallow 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 means गौथली SWAN swan means राजहंस tailor bird means फिस्टो भन्छ अथवा यो एकदम सानो चरा हो फिस्टो अथवा पातिकिट्टो पनि भन्छ यसलाई TURKEY turkey means a turkey तपाईहरुले थाहा नै छ होला यो त vulture means गिद्ध